Ömer, anlat artık, çok merak ettim. Ne o? Yüzünde güller açıyor sabah sabah. Sıranıza sıkı tutunun, düşme falan olmasın. Tutlatma insanı Ömer. Bizimkilerle konuştum. Ayşem'i istemeye gidiyoruz. Ne? Ne oluyor Nezih? Ayağına basılmış kedi gibi. Yok hocam, dersle ilgili bir şey sordum da. Hadi arkadaşlar, derse odaklanın. Odak olunsanız oğlum derse. Dinlesenize hocanızı. Buyur hocam. Sağ ol Haluk. Sen ciddi misin? Yani Nadide teyze kabul etti, öyle mi? Evet. Ciddiyim. Vallahi ben aynı fikirde değilim müdür. Nezih. Seda. Sizin desteğiniz olmasa ben bu işin içinden çıkamazdım. Sağ ol. Önemli değil. Yani yanında olup olmama. Önemli olan senin mutluluğun. Siz gerçek bir dostsunuz. Sağ ol. Ne alakası var yani, saçmalama. Yine 4 ayak üstüne düştün ha. Tebrik ederim. Ne diyeyim? Sağ ol. Tebrik etsene arkadaşın abi. Tebrik ederim Ömer. Evet arkadaşlar, sohbetiniz bittiyse derse devam edebilir miyiz? Yani. Buyur hocam.